Nah, ini yang kembali lagi bersama channel Bosuki. Hari ini kita mereview burung pleci dada putih lokal dari Gunung Arjuna Batu ya ini ya. Ini makanannya pisang. Burungnya sangat cantik, ada kacamatanya, sabuknya putih nih. Nah, untuk jantan betinanya ini kemungkinan warnanya itu yang jantan itu cenderung ke kuning tajam, kalau yang betina itu kelawu ya. Nah, ini burungnya itu bagus ini. Burungnya bagus, langka ini burung pleci dada putih. Tapi yang untuk para picomania yang digemari itu dadanya warnanya kuning ya, dada kuning. Dadanya kuning. Nah, ini cuma ada beberapa aja ini burungnya. Suaranya agak kurang jelas, sempatnya soalnya ada malam. Jangan lupa subscribe dan channel di Bosuki agar terus update video-video terbaru mengenai berbagai macam burung ya. Ini endemik di Pulau Jawa. Ini berasal di daerah lereng Gunung Arjuna. Makanannya pisang, buah-buahan, sama kasih ulat kacang untuk perawatannya ya. Bunyinya lumayan bagus ini burung kacamata ini. Nah, bagus burungnya. Bunyinya ya lumayan bagus ini kalau untuk penghobi. Ini masih kropyokan ya, dari penjaring baru dapat ini. Untuk harga ecernya 35.000 ini. Nah, ini kalau berminat bisa langsung merapat juga bisa. Video mengenai burung pleci dada putih atau percimonti ya. Ditunggu video-video selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan like di channel Bosuki agar update video-video mengenai dunia perburungan selanjutnya. Terima kasih, salam kicomania.